Meic guayna ta gaymei lau thuan. RNB head office be thu ruina guang punimei tuang neihlamei tuang Christmas tuang greetings tei tii pat re. Sei hei aniu khang Ravguangc tuang gaychamv phungc guanglou nimei ruina aniu rinzianmei Reverend Raziandai Gangmei, Pastor, Namgayluang Baptist Church, Senapati, kamei rui aniu khang gaychamv phungc guanglou puni. Kamei rui raclou nimei tuang topic ruina Solemn Facts That Should Not Be Ignored by Everyone. Nthuk changpui lam maansei kathuicna rui thay tanglou mak nuh makmei twmei lam khou kamei raclou puni. Kumna kamei ruina Ravguangc tuang gaychamv hei aniu khang tamzatlou puni. Kumna aniu meic guayna swlou thaylouna Ravguangc tuang suaihiam laa towmei sw kho. Kumna taw thu aniu khang pary pou khang kaganv tiilou the. Christmas tuang neihla zaeng gaymei khatni chuzaenghmei tei meic guayna khou tiiloumei sw kan diu. Asei December 13 Sunday Poubauhmei ta kalummei tuang tingmik gaymei Ravguangc rui aniu khang tiiloumei khang ta Ravguangc ta thuanc ku kho. Kumna asei hei aniu RNBA tuang YouTube channel khou Ravguangc tuang ringhmei latkaeng gaymei sharing swlou khang kaganv phangmei khang tei hei reymei khou Ravguangc ta thuanc ku e. Khatni kaneimei khou aniu tuang RNBA office biak thangc ruina kummei tuang lat gaymei salou khang kaganv tiiloumei khang ta aniu tuang oja guay ta ni thuanc kumei ndauh e. Ravguangc ruina siam daina tiiloumei sw kan diu. Asei hei aniu kathay nchamlou khang ai ruina phungc guangmei tuang pary ruina Solemn Facts That Should Not Be Ignored by Everyone. Nthuk changpui lam maansei kathuicna rui thay tanglou mak nuh makmei lam twmei hei aniu asei kathay nchamlou kho twna phungc guangmei tuang e. Aniu Bible palou khang ruina Proverbs chapter 22 tuang verse 3 tei palou khou, A prudent man foreseeth the evil and hideth himself, but the simple pass on and are punished, twna sa e. Ningtingpui maansei thu kamei rui ta guang nimei tuang chaeng khou simei ryanra pikmei tei howpui zaeng khou rui mi khou ta ruina ley duangna ta kan e. Kummei tiki mpangpui maansei thu kamei rui ta guang nimei tuang chaeng khou simei nai bammei ta how tan tanna thay tan tanna mi khou ta keylouna ryanramei ariu kan e twna sa e. Kummei zaeng khou na asei hei mi tuang Bible khou aniu zauhpui ganv khou ningtingmei le mpangmei ta how the. Kumna aniu mpangmei sw ri khou ningtingmei sw khou, ningtingmei nunc guay thu ringh bam khang hei kaniw hei lung gay kadanna phu puni. Hei khou ruina kaniw guay hei tingkauh tana machunna tingkauh ta khang karam puni. Hei khou ruina kaniw tuang panty khou ryanra ryanriumei sisuaimei ariu mak khang karamna lungc puni. Kumna thei duan gayna neihlana nungaina lung khang rui twna ningtingmei nunc thu karam puni. Kummei tiki thu mpangmei nunc guay thu mi tuang kandih tuang thala nungai amanmei khou na kha kaniw lungclou puni the. Kumna mi khou hei tuna zangna tana ruaina lung e tu luai the twna ning puni. Thei duan khang khatna sin kakhat ni tuangmei kummei zaeng khou ruina kaniw guay hei mbaanv pumc khou swna ni, bumaengh pumc khou swna ni simei ariuna theina aman puni the. Kummei zaeng khou ruina asei hei aniu kummei ta sw mak khang kage nai e. Mi tuang kandih tuang thala guay e thu tabui cho tiki Seitaan tuang aniu ta mei kuangc khou zat kakhang simei khou keylou khang aniu khang nthiammei tuang khatni kaniw guay ruina pha swmei tuang tak swna tii bammei tuang the. Kummei zaeng khou kandih tuang thala khou aniu lungclou ri kho twna mi guayna khou salou ni e. Kummei theilayna asei hei aniu tuang panty khou thaylou mak nuh makmei tuang nthukmei tuang lam kathumh hei aniu kumna kathaylou zauc kho. Number one khou, know that the majority will be lost. Kandih khou nai bammei maansei chumei hei gaymei hei amana mei kuam ta kan puni de twmei hei nang thaylou o twmei aniu thaylou kho. Mi hei aniu ruina Matthew chapter 7 tuang 13 le 14 khou tei zauc ta how the. Mi khou tei chaeng hamei tuang chaeng le nrummei tuang chaeng lam khou salou e. Mi tuang hamei tuang chaeng khou tei thu maansei gayna tat puni. Kumna mi tuang chaeng tei tat luailouna ngaloumei bam thu theihmei mei kuang tatlou puni na sa e. Kummei tiki nrummei tuang chaeng khou tei thu maansei tatmei ni rau e. Kumna mi tuang chaeng ta ruina zayloumei thu ringh bam tingkauh kai zaylou the twna kumna salou the. Kummei zaeng khou na asei hei aniu mi nthukmei thaylou khang nai. Akhat ruina Matthew chapter 22 tuang 14 ta zauc the. Ravguangc ruina meic gayna thu tingkauh ta khang kawlou e. Kummei tiki mi tuang tingkauh guay khang kadah datmei thu maansei katitna kha kadah da re twna kumna hylou the. Kummei zaeng khou na meic gaymei maan kan puni the. Mi khou ta nang ai kazauh bam tw ni, ramh ta meic raumei tingkauh khou puni, mi khou ta nang ai kazauh bam cho twmei taw hei aniu thaylou mak nuh makmei the. Kumna aniu Old Testament khou pakamei ta zauc khou, Old Testament khou pakamei guay, New Testament mei guay ruina zaucna para la khang the twna kumna aniu ruina First Corinthians chapter 10 to 11 khou ta hyloumei how e. Mi zaeng khou ruina zauc khou, Noa le kakai kaikhunc pary ta aniu zauc khou, mi hei Genesis chapter 8 tuang 18, hei khou ruina Second Peter chapter 2 tuang 5 khou ta zauc ta how puni. Noa ganv khou hei maansei guay meic silang twna Ravguangc rui mi tuang kandih kapwm tei dui ruina tii maanmei hei tii guang kan e. Mi ganv khou tei Ravguangc ruina kandih kapwm khou ruina Noa kai kaikhunc na meic gaanv ta chatna tei kamei rui na gulou kan e twmei aniu than how the. Mi tei kumna asei aniu ne, meic gayna bam sini meic gaymei hei maan kat puni de. Tingkauh gu nimei thu kadaloumei lwmlou chakmei gaymei lingna kha, Noa kai gaanv ta chatna kandih pum khou rui na ring patmei kumna ring puni twmei aniu thaylou khang nai. Akhat rui na Israelmei nunc guay Egypt kandih khou rui na Canaan kandih nzuan kamei tuang panty twna aniu thay e. Mi hei aniu rui na Numbers chapter 14 tuang 20 to 35 khou ta zauc ta how puni. Kumna kaniw guay hei Canaan kandih nzuanmei tuang chaengkam tei Egypt rui kam thaumei hei meic gaanv lak charuk gaymei na tingkum sui khou rui karuh kummei meic phamei lak hei kumna ta pat re tu e. Ntumei khatni alau nunc ta pat mak ge. Mi lak charuk khou tw rui na meic gaanv naina kha Canaan kandih khou tang kan e na sa e. Tabui zaeng khou rui cho twpui ganv kaniw guay hei latliamna tazikramv khou tei Ravguangc rui na swluailou ngam kan the. Kaleb sameipu le Joshua sameipu na kha, nriatloumei kandih khou ta Egypt khou rui na kam thaumei tei kam khou tang kan e na sa e. Asei hei aniu mi tei kumna puni the. Maansei chumei maan ngam kan puni de, ringhmei laatow nimei thu katitna kha kumna laatowna tingkauh guay puni twmei mi tuang para khou rui na aniu how the. Hei zaeng khou rui na meic gaymei maan kan puni, meic raumei rui na ring puni twmei aniu thaylou khang the. Point number 2 khou rui na, know that many will perish who expected to be saved. Ring puni di the twna lwm gay hak bammei sini meic gayna thei kan puni twna ni mi hei aniu thaylou o twna sa e. Matthew chapter 7 tuang 21 to 23 khou ta aniu zauc e tu thei Poubauhmei rui salou e. Ata Poubauhmei, Poubauhmei twna kawmei guay rui tingkauh kandih guay khang rap mak ge. Kummei tiki tingkauh thu bammei Apu rui swnmei ningmei tatmei ta na rui tingkauh kandih guay khang de twna sa e. Mi nungc kau, meic mpeyna rui guang lana, Poubauhmei nang zanc khou ai ravmun dinclou kan tram cho? Poubauhmei nang zanc khou ai ravsic kathau ailou kan tram cho? Poubauhmei nang zanc khou ai charynmei tuang taanv azuh tatlou kan tram cho twna guang a sa puni tu e. Mi ganv khou ta Poubauhmei rui na, ai nang ta thay zat mak ge, simei tatmei ta kan o twna zihmei khou hei phay ganvlou puni twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na hylou the. Kummei zaeng khou rui na asei hei aniu kummei kiu sw taw ta sansi puni. Puan mak ramh e thu abau hei, nsiang thai hei, kathai minpu ta tu ni the nang khwan the tu e. Nkhwan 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 ki mit mak khe nang kaksiakna ta kan tina tu taw mak na khwanna ta ni na sa e. Hei tei kumna aniu tingkauh ta pung the na khwan khwan nga lana ta taw mak nuh e. Kummei zaeng khou rui na kummei khou tei keylou mak khang aniu chiksinna bam khang nai e tw tuang e. Kumna Bible khou aniu zauc pui ganv khou Matthew chapter 25 khou tei ningtingmei khatni mpangmei liucham ganv ruh pary tei aniu how e. Kaniw guay hei nowpouc ta riu khang twna thaumei zayna tat the. Kumna tatmei ganv khou tei kaniw nowpouc ta guang nian tipui zaeng khou rui na kaniw tuang thamei tang kim ngam the. Zipchung zaeng hei nowpouc guang the, nangniw thauna riulou tho tw twna kaniw guay kiu tha katuang tuang thamei ta dalana pat the. Kummei ganv khou mpangmei nunc guay tuang thamei ta thu extra lou ti mak nga mit the, danc thau ngam mak khe. Ningtingmei nunc guay ta thu extra phungc lana haplou lana kaniw guay danc thau the. Kumna bammei ganv khou mpangmei nunc guay tu rui ningtingmei nunc guay khou aniu khou ni thau dui asak ti o na nai the. Kummei ganv khou ningtingmei nunc rui sa e, nangniw khou tii kan the, aniu khou ni biu mak, nangniw khou ni biu mak puni the. Kummei zaeng khou rui na nangniw dukan nang tana laa la tho na sa tina kaniw ta kan the. Mi khou tei nowpouc guang twna ningtingmei nunc guay thu now suatmei kai guay kan the. Katang khou mpangmei nunc guay tei ni kaniw guang dat the, guang dat lana kakham chau the. Poubauhmei, aniu khou ni kakham laalou o twna chau the. Mi ganv khou tei na kaipouc tu rui nowpouc tu rui sa e, nangniw ta ai thay mak ge twna kakham bangna kakham taanv bilou kan the twna sa e. Mi hei mpangmei nunc guay ganv panguh ta ni nowpouc ta ariu puni di the twna kaniw lwm gay hakna thu guang pi tuang e. Kummei tiki aniu hei ariuna now suatmei kai guay taw kan mak khe. Hei tu kumna asei aniu lwm gay lwm gay lana tingkauh guay taw mak nuh e. Mi hei aniu thanna thaylou mak nuh makmei the. Tabui zaeng khou rui kaniw guay hei tingkauh hei gut duang nina cho, lwm gayna gut taw mak ni cho twpui ganv khou, mi tuang kandih khou hei khatni tingpuk kak khou hei zat akhatna khat tingkauh guang nuhmei tuang zanc nai, mi kiu thu Jisu twmei zanc na de. Aniu rui na Acts chapter 4 tuang 12 khou tei zauc ta how puni. Mi khou lwmlou makmei guay thu baihmei chaeng khou rui gut khang mak khe twna kum sa e. Kumna kasa rui na kaniw hei nchumhmei tuang tingkauh ta nimei tuang nchumhmei chaeng khatna nai, mi kiu thu Jisu tw e. Mi hei aniu rui na John chapter 14 tuang 6 tei zauc ta how puni the. Mi tuang chaeng Jisu khou tei guang mak nga baihmei khou rui na guangmei nunc guay the. Akhat rui na tingkauh guang nimei tuang kaimun akhatna nai, mi kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista the. Mi hei aniu rui na John chapter 10 tuang 1, 9 khou tei zauc ta how puni. Kumna mi khou rui na gut mak lana, kaimun khou rui gut mak lana, kaithei thangc rui na, window khou rui tabui bui thangc rui na gut khang karam bammei guay tei kaihowmei nunc de twna Poubauhmei rui na salou e. Kummei zaeng khou rui na Christian swna tingkauh gut khang twna karam bammei baihmei thiak khou rui na Jisu khou rui lwmloumei ramh mak nga sw bammei guay the. Kaniw gut pung thena lwm gayna thuak nimei nunc kiu. Kumna asau ruina taanv khou nganglouna taanv gaymei taanv e tu thei, nchumhzihna nthanna lung e tu tingkauh gut puni de twna karam bammei, kaniw taanv paan khou ring puni twna karam bammei nunc guay guay mak puni. Bui zaeng khou cho twpui ganv khou Ephesians chapter 2 tuang 8 le 9 khou ta zauc e tu thei, taanv paan ruina meic ganv khatna sin ringh khang rap mak ge. Kummei tiki zauzian paan khou na ruina ringh khang de twna sa e. Poubauhmei zauzian paan khou na rui de, aniu rui gayna achu taanv bam ti sini tingkauh guay khang rap mak ge ti tuang e. Kummei nunc guay tei gut duang nimei tuang the. Kumna asei hei non-Christian khou ruina Christian sw patmei nunc tei kaniw tu kumna gutlou ni cho twpui ganv khou, kaniw guay hei asei hei pou khanglou puni the Christian sw ra khou twna kaniw guay hei gay ding thena Christian sw tuang. Poubauhmei ta thu thay mak tuang, Jisu khou thu lwmlou mak tuang. Nsa ruina now sw ni the Christianmei lu ta kau ni, Christianmei kai guang ni tw lana, ning the tiki Christian sw mak tu thu nuh mak twpui ganv khou baptize sw lana, now sw the, Christianmei ta kau the, Christianmei kai guang the. Jisu thu thay mak, Jisu thu lwmlou mak tuang. Akhat ruina aram kailuangc khou meic gaymei Christian sw bam thu akai ni sw kalak khou rap mak ge tu thei, nang kai ni Christian sw tho, meic guayna sw ngam bam the cho tw tina e gay thena sw tuang. Jisu thu lwmlou mak tuang, Jisu thu thay mak tuang. Kummei nunc guay the. Akhat ruina Christianmei tuang social hei gay ning e, nungai ning e twna kumna mi tuang saruang ta kahaw pui zaeng khou Christian sw tuang. Jisu thu thay mak, Jisu thu lwmlou mak tuang. Kumna sa ruina Christian tuang school ku ni the, Christian tuang hostel khou bam ni the. Kummei zaeng khou ruina mi tuang baptism certificate ta tii guang o twpui ganv khou kaniw pay mak lana Christian sw ni the tw lana Jisu khou lwmlou mak, kata thu thay mak ki baptize sw lana mi tuang certificate ta lou guang lana school kumei, boarding khou bammei. Kummei nunc guay hei kumna kaniw ta duang nimei nunc the. Christian puipu khou puan patmei nac nunc ni tingkauh guay pung thena gut duang nimei nunc kiu, guay mang nimei nunc kiu tabui zaeng khou rui cho twpui ganv khou, Christian kai khou puan pat tina rav kalum thau the, ravkai ku the, Sunday school ku the, Bible pa the, wi tuang Christian tuang guay ta sw bam di the, tingkauh ta pung the twna lwm mak tuang. Jisu khou thu lunghlaicna guangmei tuang thu khat sini mak tuang. Kummei nunc guay tei gut pung the twna gut taw mak nimei nunc the. Kummei zaeng khou na aniu kum mak khang, maansei guayna panty Poubauhmei tei guang ariu lana ringh bam laalou ni de. Mi akhat khat hei nai pu khou na ruina suai mak khang de, mi hei aniu thaylou khou nai. Khamhmei tuang point khou ruina, know that there is no salvation after death. Thei tangmei tang thu ringh bam thu nai dat mak khe, laatow dat mak khe twmei thaylou lo twmei the. Hebrew chapter 9 tuang 27 khou ta aniu zauc e tu the. Maansei kaguayna khang thei guay khang Ravguangc ruina appoint swlou tang the. Mi tang thu latzanna di the, baihmei mak khe, latzanna di the twna kumna salou e. Kummei zaeng khou ruina asei hei ringh bam laatow nimei thu aniu ringh bammei panty khou di the, ringh bam laalou nimei. Thei ri kanei tu thu laatow dat nuh mak khe. Kummei zaeng khou ruina mi hei nthukna aniu kumna thaylou reyna bam khou nai. Purgatory twmei nai e twna lwm bammei nai. Mi hei aniu theikei pi ganv khou, paap talouna theikei pi ganv khou aniu tuang paap ta rayna kuak dat lana tingkauh dat nuh khang sw tuang e na kum sa e. Kummei tiki Bible khou zauc pi ganv khou thu kummei mak ge. Kumna meic kuam twmei hei damclou kan the. Seitaan khatni katuang angel khatni kathei laymei guay tei lou khang tu the. Kum tu thu purgatory khou ray kuak dat lana tingkauh dat nuh e thu meic kuam hei khat sini darkar mak puni de ki meic kuam nai the twmei nthanna Bible khou thu kumna hylou the. Kummei zaeng khou ruina aniu mi hei thukna thay kan e. Aniu Christianmei ta thu paap sw pi ganv khou aniu ringh bammei panty khou Ravguangc ruina judge sw the. Kumna aniu ruina Hebrew chapter 12 tuang 5 to 12 khou ta zauc e tu the. Aniu tei hei riap the tu e, kana khat tei hei pu rui riapmei kumna aniu paap talou tei ta riap kuak lana aniu tei hei tingkauh zauc puni de. Purgatory twmei hei mak ge twna aniu thu Baptistmei thu lwmmei tuang the. Kumna Lazarus le nunc gaymei pupri tei ni aniu Luke chapter 16 tuang 19 to 31 khou ta how e. Ganeimei theikei pi ganv khou nunc gaymei pu tu rui meic kuam bam the. Khou ruina Lazarus ruina Abraham pam khou paradise khou bam the. Mi ganv khou tei nunc gaymei pu tu ruina dui nei pi ganv khou Abraham rui sa kamei tei zauc, nang le anei kaku hei, nang ni aniu biak pat nuh ma, aniu ni nang biak pat dat nuh makmei tuang, ntukmei tuang khun nai the, kum tina upai mak khe na sa kan the. Mi kabah thu thei ri kaimei tang tei aniu ring dat ni bam sini upai mak khe twmei tuang de. Kumna asei hei aniu gaychamv chu chu chuna lunghlaic makmei nunc guay khatni chance nai dat ni tuang the. Proverbs chapter 29 tuang 1 khou zauc e tu the. Mphut luhlouna riaplouna mpeyna sw ti sini, kanu tanna kaguang ring tanna lunghlaic makmei nunc guay khou thu, lwmmei ta khou kakhou ryanramei hei tiguang puni the. Khou tu ruina ring dat nuh khang gaymei laatow dat nuh khang kachaeng tiilou dat ni tuangmei na sa e. Hebrew chapter 2 tuang 3 tw ni zauc the. Hei di ta kaimei tuang ringh bam tei hei thow sw makna, usit mak nga bammei tu thu, guang nimei tuang ryanra pingmei khou rui thu dual dat khang thu kachaeng mak khe twna kumna sa the. Zaeng khou ruina lunghlaic makmei nunc guay khatni upai mak ge. Kumlana sei Rav ta thay makmei nunc, Christian ra makmei nunc guay khatni kachaeng mak khe. Kalam thu, Romans chapter 1 tuang 18 to 22 khou ta zauc e ta the. Ravguangc rui na katuang paansiam hei chu kandih khou kasiamhlou bammei tei hei, how lana hei thow rui kasiamhlou tu cho, damcloumeipu nai e twna phu guang nuhmei tuang meic guay khang tiilou kan the. Kummei tiki kaniw guay rui na damcloumeipu ta kalum makna, damcloumei puat tei hei rav the twna kalum bam pi zaeng khou rui, kaniw khang tei ni chance mak khe, ringcdamhmei zaeng mak khe twna kumna sa the. Hei zaeng khou rui mi hei aniu nthuk mathaylou khou nai, nganv sa rui sai, Ravguangc thu zauzian thaymeipu dei kummei zaeng khou rui na, kamei nunc guay maansei nana hei ti ryanrana mei kuang khou, ryanra khang a bam khou nuhlou ni tuang e. Nkhamhmei ganv khou meic guayna ta tingkauh hang phungc ku de pun de twna sa e. Tiki Bible tu kummei mak ge. Genesis to Revelation zauc e tu the. Lunghlaic tho, lunghlaic tho, ringc bam khou twmei di the. Ringc bam khou lunghlaicmei guay tu thu, nang hei sansimei chwn ni the. Nang khang kaganv ri puni the twmei na de. Kummei zaeng khou rui na kummei tei aniu lwm ri khou, kumna maansei kathuicna khang hei, kamei lunghlaic piumei tuang Ravguangc rui na chance hei tii tuang ni the. Mi tuang chance khou tei lunghlaihlou lam mak ge tu thu upai mak khe. Kumna karana theihpui ganv kangang hei kazwm lana thei puni na sa e. Mi ganv khou, tabui zaeng khou rui cho tiki, atuang mara ni di the, Ravguangc mara ni ramh the, apui apu mara ni ramh the, meic baihmei mara ramh the, amara di the twna karana kangang hiuna mei kuam ta puni na sa e. Kummei zaeng khou rui na meic guay khang chance tiiloumei ganv khou aniu lunghlaic lam mak ta kum puni the. Zaeng khou rui na nzianmei nunc guay khou lat thalou ni e. Nang kiu na tuang ringc bam than thiak thiak a thay lana sei tingkauh ta puni di the twna bing bing bam di tha. Kum thu thu gay the. Aniu lwm tipna bam khou, gay tan tan bam khou, thowkumhmei rui na, ai ringc bammei than mak ning e, tingkauh ta puni ta palang ni thay mak ning e tw bammei lwmsimei nai tu cho. Kum ta ne katumna lunghlaic tho. Nang lwmsi bammei tu thu nang tuang ringc bam than ti mak the. Lunghlaic lana si sing singmei tei la tho. Thowkumhmei rui na ai thu tingkauh ta ni tuang ning the, ai thu lwmlou mak ning the bammei nai tu cho. Kum ta ne kaganv ri mak ge. Ntaw twmei ganv nang khang nai tu thu, asei twmei nang ariu e tu thu, nang khang kaganv ri mak ge. Second Corinthians chapter 6 tuang verse 2 khou sa e, asei twmei ntaw twmei ganv hei nang khang ringc bam tuang timei kiu the twna sa e. Kummei zaeng khou aniu lunghlaic khou, kumna Poubauhmei ta guang dang khwan khou, mpangmei aniu sw ri khou, ningtingmei swna Poubauhmei dang khwanna bam khou. Kumna aniu rui na Second Corinthians chapter 13 tuang 6 khou sa e, nang lwmmei khou bam tu ni bam mak tu cho twmei tei taw hei nang rana zaeng zauclou tho na sa e, nang rana zauclou tho. Bam mak ge tu thu, lwmmei khou bamlou tho. Nang bammei tu thu gay the, lwm tip tho twna salou the. Kummei zaeng khou rui na asei hei aniu thaylou mak nuh makmei kiu, meic gaymei thei kani de thaylou ni the. Lwm ringc pu the twmei achu ringc mak puni de twmei thaylou ni the. Khatni thei tangmei tang thu ringc bam nai dat mak khe twmei aniu thaylouna, ariu ringc bammei si sing sing a laatowlouna, Poubauhmei guangmei tang khwanna bam khou twna meic guayna khou kariakmei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui siam daina tiiloumei sw kan diu, meic guayna ta thuanc ku the.